Good morning. Nan tho ṭha cio hna maw? Atu zing hi cu American rampi khua a sami kan Laimi dihlak ca te tlang hun au tak ṭhan ka duh. Cucu zei ruangah ti ahcun ICE pawl rianṭuannak he pehtlai hin kan Pu Trump President a ṭuannak kum khat lawng a si rih i kum thum a va kal rih laimi he pehtlai hin i ralrin ka na hau, i ralrin ka hau ve. Kei cu ka passport he ka dawr ah ka passport he ka dawr ah ka um. Ka passport he dawr ah ka ṭhu diar. ID ka nei ko. Green card ka nei ko sinain ruahlopi ah dawr a ngeimi ka si tikah ai rak lut colh hna sehlaw document sayua satan a zici tlingmi piah ding ka ngeih lo hna ahcun an ka tlaih lai i biaceihnak kan phanh hlan paoh kha thong ah ka um hau. American minung si cang ko, zeihmanh sualnak palhnak a tuah bal lo ti an theih hlan paoh kha thong ah um ka hauh caah khan mah ka ngeihmi saza satan lakah a zici tlingmi passport he dawr ah ka ṭhu diar. Mah ve bantukin nan ngeihmi saza satan lakah a zici tlingmi hi nan motor chungah maw nan bag chungah maw rak i senh cio ko. Ṭanpi kho awk dirhmun ah a dir lomi tampi kan um men te lai. America nih citizen phit na zat bak ahcun American citizen sinak saza satan nai tlaih lai, na phit lai tiah asylum kan rak siauh lio ah refugee kan luh lio ah ṭha tein biaruahmi kan si. Ka ring khat ṭan ka ṭu ko lai i ka ring khat in khua ka sa ko lai timi kha a dikmi lo nain a rak dik lo. Bia an kan kamhmi upadi le law an kan chimhmi te kha a rak um cang. Ka ring khat caan ka ṭu i ka ring khat ka nei ko tiah hnangam ding ahohmanh kan si lo. Na ka ring khat nih aan khamh te lo tikah khan aw an kan chimhmi upadi le law chungah pei a lutmi le ai telmi si ko kha ti kha nangmah zong nih na fian te ve na fian ve te ah a ṭha lai. Kan hnulei ah kazin nu an tlaihmi kha an chuah ṭhan ti tiang kan theih i an tlaih in an chuah hlan karlak lungretheih vialte le sihni hlan man vialte a dihmi kha nang inn kai ve sual hna in sazaw satan hmaan te na ngeih buin inn tlai sual ve hna seh law na lungretheih ve lengluang lai, na tangka dih lengluang lai. Cucaah cun sazaw satan hmaan te na ngeihmi chungin na bag chungah ID, green card, na citizen catlap, na passport hite he ready tein ṭhing lo tein na kalnak kip ah i kalpi law nangmah na caah American cozah he pehtlaihnak ah hite hi biakhiaktu lengmang le an vengtu lengmang ah a cang lai ti te kha hon chim ka duh. Cun a bu khang in an umnak hmun cu na hrial kho chung va hrial rih ko. Kan i pumhnak hna hmanh hi a taktak a ngaingai ti ahcun security ṭha taktak kan ngeih hau. Pathian nih kan veng seh. Laimi cu tlaih an kan duh ahcun Sunday ni nikhat ah kan biakinn ah khin kan luh hnawh hna seh law cheu thum ah cheu hnih cu an kan tlaih dih lai. Cu bantuk dirhmun a dirmi kan si caah motor na mok ah na tlun na kal ah na ṭhut na dirnak ah sayo sata na ngeihmi lakah a sangtling fel tein ken lengmang. Zu na dinmi, sa na eimi rak sawh deuh. Nangmah pumvennak caah a herh ngaingaimi dirhmun cu nangmah kha biapi bik na si. Keimah ka si lo, nan pastor te an si lo, nan church chairman zong si lo. Nangmah na caah safety number one le security ṭha bik number one cu nangmah na si. Hohmanh nih nangmah kha security nin lakpiak kho lo e. Nangmah na caah ahohmanh safety an um kho lo. Cucaah cun safety number one, i ralrinnak number one, fimkhor tein vah hi aho ka ca paoh ah kan rian ngan bik cio a si ti kha atu zing caan ah forhfial ka van in duh tak hna. I ralrin a ṭha bik ko. A zei si zongah kan Pu Trump nih a kalpi cuahmah mi ICE pawl rianṭuannak hi ahohmanh nih an hrial kho lomi an pah hna ahcun tlaih i kuat thliahmah an si ko, thong ah khumh an si ko, bia fian hlan paoh cu ti kha hon chim ṭhan ka duh. Tampi kai lawm.